गिरा हुआ है। इधर चुतिया क्यों? मेरे को 2-3 घंटे से क्यों डिस्टर्ब कर रही हो तू? आपने क्यों दरवाजा खटखटाया यहाँ हाँ? पे? दरवाजा क्यों खटखटाया? क्या? लड़की समझ के क्या है क्या? दरवाजा क्यों खटखटाया? अकेला समझ के? यहाँ पे आपका मैं भी लड़की हूँ, तेरी भी बेटी है एक। तेरी बेटी के साथ ये सब हुआ तो अब क्या करो उस बात? मेरा रूम भी तो किया है। हाँ, उस दिन वो रूम भी किया है आप, लेकिन वो लड़की छुड़ के गया। तू नहीं पता, हम लोग सब पता है। अभी क्यों चुपचाप है? तू नहीं हुआ तो इस शीश कैमरा चेक करने दो। शीश कैमरा चेक करने दो। कौन है? तू है ना? तू ही है ना? अभी क्यों चुपचाप है? इतना कमजोरी मत समझो मेरे को। चुप क्यों हो? तो फिर क्या क्या क्या? करो। इतना कमजोरी मत समझो मेरे को। नहीं बेटी, तो मतलब तेरी भी बेटी है मेरे जैसा। मैं भी एक बेटी हूँ, तेरी भी एक बेटी है। तेरी बेटी के साथ हुआ तो आप तब क्या करोगे? हाँ? मैं चुपचाप सुन रहा है। ऐसा मत करो ना। उस दिन मैं मुझे তোমরা ভালো লাগবো এই মেয়েটা খুশি গো আমি সুযোগ করব আপনার তাহলে আমি মিথ্যা কইছে? না আমি সুযোগ করব সুযোগ একটা সুযোগ দিও না গাড়ি তো ওসে স্যার চলো এখন কথা সামনে বন্ধ আমি তাড়াতাড়ি বের করব না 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 রাত্রে বাইরে তো আপনার বিহেভিয়ারটা কি চেঞ্জ করেন, ঠিক আছে নি? আপনার যে ইগো, তোমরা ভালো লাগে আমি যাইছি ইগো আপনি রাত্রে বেলা যেছিল সুযোগ একটা সুযোগ দিও না গাড়ি তো ওসে স্যার চলো এখন কথা সামনে বন্ধ আমি তাড়াতাড়ি বের করব না Jinipung asli ciri, jeng tabuk tonggo, women PS nibus tanggo, belai ke bekak hamani kok, jeng Tiprajwk ni Tripura Rajya ni Rajdhani hikai Agartala, Agartala city wo. Kini jeng asli ciri ajuk basa woi, bekang orang suya woi, women PS kanya nina, ane Logi wo tonggo. Tiprajwk ni Vice President sini Kuthuk kita, YTF ni GS nakadi Tiprajwk ni GS sini Kuthuk kita, YTF ni GS sini James, tai sini Town Committee ni Secretary sini Naisa, tai joto TISF ni team joto nono hambai, mia horni tinta ni jarawo, kaisa insiden ini thangka Horizon Colony. Abo belai ke wana masingsa karon Tripura Rajya ni Rajdhani wo. School kaham, college kaham, university kaham, sep man bagi. Sini kami amcai ni buri besar pori nani bagi mak. Piaba senuk jaka kaisa sarkar tongui tongu. Oro tabu kuno podokep na jagya. Oro sini bororok jara kumthai bara hinjak nai rok. Nok bara tongui
porinani panci kiri masing jani aboni bagi belai ke sian kereng cini obukuk song borok atno protection dinani bagi belai kereng mari bagi no borok kini kaisa cini wajib ni GS no sahorka tai cini kiai esap ni takuk song no sahorka umen biasa borok kontak kai borok sahor ma bagi borok kini rokhang ka bongni lasi masingja nani tangi tongmani yaba abun hoite rokhang ka abun bagi ang joto tirprahasteni ring tongnai rokungkun buma rokungkun sung belai ke sotorko tongmani dorka tai sini bus anobo je jagao sung bara nani angka abu belai ke no go sunggui o malik ka hamyade tai বিশেষ kai sung buma buka roglogyo tongman ka to belai ke naka buma ya ke buka karon mol hamya ni jora o belai ke lasi masing sa samong ungu tongo o je nok malik asuk 57 years ngi tonggo chini borok nugui da khaika angka wan shuk mani chini buri busan nugui no abo hairok sesta khaika na je madaman no borok na hamya kum khaija mano aborok sesta khaika aboni bagai sung husma tongnai tai on nok thangno sung kothur ni se kothur shasti dinani bagai no sung dini oro kumen peso sapai sung joto din porjonto bono to thik no eras khaika kiaba bono yogya tui khalai bono kothur shasti marinai je buri besar ko bahai bo aimani apni bagai sung chini TWF YTF TISF sung yakarya joto din porjonto bo kothur shasti maesa porjonto sung apono yakar kala sing tongla asuk no sanan mujongo joto sing bai baksaka yakri baksaka ago phanyani bagai oba hairok gotonang tongma jagao sing tong yawi tai kubang machini student rok jara lasi kiru sing tongnai rokno ba ang paboknai norok bo singno sahordi chini YTF tongo TISF tongo yakai ba chini biasa sahore nong oborok no sotik bicara kejaknani bagi norok takiri di sing tongo Agartala sohoro oro jeneng beskanggo bacon ambai abono sing ini media no bisinti saklenya nayo ono barano sing totally sini borok tasata tong sidi ini sam horizon koloni Sanjeev Ghosh Soni Mondir Gana aro kebang manok barari kelai 2000 ke kebang manok barari norok o jagawo kuno Tiprajwk rok tasita tong sidi ekotai angka abo sanan karon bini akol hamya bo oba hayo nai karon tini dol kaisa khajaka next time tai kumne borok khajau na karon borok tu siap ai nogara kelai ni paine bile apne bagi jasai na asa langkan nogara ta Konjon kolonio langkat ta tong sidi ekotai o Sanwikha Ghosh ni asu sana Blaika hambai sini press media friends okno sung tini o jaga east mahila thana wo sung phaisok paikya mia horni thik tinta digi hai jaga horo kaisa incident sangka horizon colony wo a jaga wo prai sini students ro je pori tongnai sirnai jekro 15 jon hai kaisa horizon colony wo room rent tongmani sirnai jekro kintu sung Simon Kha aroni je room owner Sanwikha Ghosh right Sanwikha Ghosh mungine je room owner always no students rokno je sexual harassment khlaimani sung khanaka tai tini morning ni je 3 am hokai haino hai bo agini je tomung no tomung kabangma borok no khaima haino khoroksa bukukjuk no haino hai tini khlaija ukha a bukukjuk angbai kunu karone bo Facebook ni bisingtei online tongmani jehetu ang bana connect khaihorka logi legone kirijagai sar sungno help khager hine sung bini a incidents to khanama pore details sung bono sungmani pore immediately sung sini youth rokni team tai TWF ni president TWF ni general secretary including sini TISF ni town committee ni conveners jirani ni conveners over hakino sini joint conveners rok tai sini town committee ni youth ni active leaders rokno tuine sung immediately je incident sungmani spot thangka thangai naima pore aspas je pasapasi borok rokno sungmani pore bini je tomung oba haino agini simina hamya always no je bin oro bara tongnai rokno sexual harassment khlaina naimani abo tabuk puilaya abo ni sekangbo ungkha
kai boni pore sing joto details rok nawui tabuk east mahila je sini PS of phaye sing FIR registered khlaina ni bagi sing oro complaint khlaikya tai je bini o tomung mano karak capital punishment rena ni bagi sing je law and orders ni bisingtei sing thana ni bagi kok saka haisi sing obo khanaka je mia hai horo je pro incident sing paima pore পুলিশ ন ইনফর্ম খাইজাকমানি পরে যে পর্যন্ত পুলিশ আরো থাঙি সগই এসা পর্যন্ত বন বরক ন বথারনানি বরক ন হুমকি দমকি বরুজাখা বরক ন পাইনে হিনি পর্যন্ত দমকি রক রুই কবাংমা হামিয়া ওয়ার্ডস বাই স্ল্যাং ওয়ার্ড বাই কুতুকমানি রক আবরক বো সুনখানা কাহাইসি অবাহাই কবাংমা জায়গা ইংই দङ কিন্তু যে অবাহাই ইং দংমানো তুই जों YTF TWF তাই TISF রক strong borok na punishment rena ni bagi sengkunu dino phano map khlaiman ya tai police proshashan je borok ni right de tui nana tongmani borok bai seng coordinate khlaino cooperate khlaino buskang ni salo dak ti phapat kai bono to tabuk chop jakha kintu omsek bai seng naigelak tai bo krak punishment rena ni bagi seng naime thang bahini rok no ba seng koi kya haisi borok to saukolog romoi brironi sakawa moles khlai phai harassment khlai phai ongani roni sing je section tongmani BNS ni hoite singaba joton mention khaika sexual harassment je threat rok rumani borok molestations rok khlaimani abo jotono aborok no sing mentions khlaika now je naimathang bahini rok suno kogrkha je sing point rumano ti bor abono nayi tamo BNS bo section klainai aboni hisabeno buskang salo borok na capital punishment renai haisi and not only that bini own busala bo abono ti blaike dukhi to nginai bo suno apologize bo sanka khoma bo sanka tai bini babuni je tomung hamiano ti busarok ba agini simino saiman mani ba borok bo suno khoma sanka haisi oba hai tomung tongmani tini simi apuila agortola hai sitiwo kabangma sini srengni jegro Delhi no oba hai face ngi tongo challenges ngi tongo kintu baksa ba sahos tongui samani bai sing tini hai incidents to borok no sing chuba surna ni bagi phaiman kha kintu kabangma jagawo oba hai ngi tongo haisi sing khama sinai jorawo sing joto sini bukuk jug rokno tini hai jorawa ngobo no koina ni musungo sringnai jug rokno sini manai song rokno norok nongni gana ni je nangkok mani PS rokni contact number tongnani nango tai pasapasi je jagao norok room rent rok tongnani hinkai sekang baire no details na woi room owners ni characters bomtei agio kuno abo hai incidents a room rogo udangkha abo hai rok no jasai khai full details kari uino tongnani nango haisi tangi hinkai bongni parents rok hasal rok ni oro phai pori tongnai rok tongo kintu abo hai incidents ng khangkai baksa to saimania kabangma jaga abo hai thui tongmani bo sungnugo haisi acha je incident mani jaga thaki bo jaga abo hangka horizon colony ni je soni mondir aboni just gana wo je first goli tongmani a first goli ni building ono abo incident nok bara ni malik ni mungke tamo sanjeev ghosh bini umor ke besuro bini umor khana 56 57 hairok